Уӕ райсомтӕ хорз! Райзаст ӕнӕфыдбылыз бонтӕ уыл кӕнӕт! Абон у ӕхсӕзӕм май. Нӕ бӕстӕйы хицӕттӕ кӕны йӕ сӕйрагдӕр бӕрӕгбонмӕ. Ацы аз уӕлдай кадджындӕрӕй Уӕлахизбоныл ӕххӕст кӕны 80 азы. Уый бӕрц рацыд советон салдаттӕ сӕ сырх тырыса Рейхстагыл куы ныффидар кодтой, ууыл. Уӕд адӕмы цинӕн кӕрон нал уыд. Ничиуал урӕдта йӕ цӕссыгтӕ, алы рӕттӕй хъуыстысты зарын ӕмӕ арфӕтӕ. Уӕлахизы боны кадӕн нӕ телеуынынад сӕттӕ кӕны сӕрмагонд равдыстытӕ. Фарастӕм майы агъоммӕ дӕр райсом хорз Ирыстоны сфӕлдыстадон къорд дӕр ӕхсызгонӕй бакуыста ацы темӕйыл. Историон ӕцӕгдзинад ма ферох кӕнынӕн, нӕ дадаты ӕмӕ нанаты хъӕбатырдзинад зӕрдыл дарынӕн махӕн ӕххуыс кӕнынц канд чингуытӕ, кинонывтӕ ӕмӕ хӕсты архайджыты мысинӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зарджытӕ. Ӕмӕ нӕ абон не ргом фӕнды хӕстон зарджытӕм аздахын. Уӕды рӕстӕг кӕй ныффыстой, уыдон ма абон дӕр уарзынц. Уӕдӕ цӕй мидӕг ис сӕ тых, чи сӕ фыста ӕмӕ фыссы, уыдон цавӕр хъуыдытӕ ӕмӕ ӕнкъарӕнтыл ӕфтыдтой? Базондзыстӕм ӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Сӕй уӕдӕ, Алинӕ, мах дӕр не вӕрӕн бахӕссӕм бӕрӕгбонмӕ. Бьется в тесной печурке огонь, На поленях смола, как слеза, И поет мне в землянке гармонь Про улыбку твою и глаза. Ацы ныхӕсты автор у журналист, поэт Алексей Сурков. Хӕсты архайдта йӕ фыццаг бонтӕй. Фыста, йӕхи цӕстӕй цы федта, уыдон. Иу ахӕмы журналист цы полчы уыд, уый немыц ӕрхъула кодтой. Рӕмудзӕнты пиллон арв нал зындис, фӕлӕ советон солдаттӕ хъӕбатырӕй хӕцыдысты. Сӕ бон баци иннӕ советон ӕфсӕдтӕм бафтын. Гъемӕ иу бон ныккӕнды бадгӕйӕ ӕмӕ ӕппӕт уыцы нывтӕм уынгӕйӕ Алексей Сурков ныффыста писмо йе мкъай Софьямӕ. Фӕстӕдӕр фыстӕджы ныхӕстӕй рауад зарӕг «В землянке». Хӕстон зарджытӕ адӕймагӕн ныфсы хос сты нӕ дуджы дӕр. Сӕ арф хъуыдыйы ӕмӕ музыкӕйы руаджы зӕрдӕйы бирӕ ӕнкъарӕнтӕ гуырын кӕнынц. Чи нӕ зоны, День Победы, Майский вальс, На безымянной высоте, С чего начинается Родина, От героев былых времен, Журавли, Катюша, Темная ночь ӕмӕ Священная война. Ирыстоны дӕр сӕ бирӕ уарзынц. Фӕстаг цалдӕр азы та ма фӕзындысты ирон ӕвзагыл дӕр. Тӕлмац та сӕ ракодта поэт Баситы Зӕлинӕ ӕмӕ абон у нӕ программӕйы уазӕг. Зӕлинӕ, дӕ райсом хорз. Дӕ райсом хорз, Зӕлинӕ. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай ацы райсом махимӕ кӕй арвитдзӕн нӕ телеуынадимӕ Идар, Алинӕимӕ. Зӕгъ-ма мын, дӕ алы райсом та цавӕр хъуыдытӕй райдайыс ды? Уӕлмонц? Уӕдӕ поэтӕн ӕндӕр хъуыдытӕ нӕ вӕййы райсомӕй куы сысты, дӕ райсом куыд саразай дӕхӕдӕг, афтӕ ӕнӕхъӕн бон дӕр ацӕудзӕни. Цымӕ рӕнхъытӕ та фылдӕр хатт райсомӕй райгуырынц ӕви фӕссихор, афтӕ зӕгъӕм? Поэтикон рӕнхъытӕ райгуырынц хсӕвӕй фылдӕр хатт. Афтӕ у, нӕ? Дӕ зӕрдӕ куы ницӕмӕ хсайа, уымӕ боны дӕргъы дӕр куыстытӕ вӕййы адӕймагӕн ӕмӕ уыдон куы фӕвӕййынц, уӕд ӕхсӕвӕй куыддӕр адӕймаг фылдӕр йӕ йе нкъарӕнтӕ саразы сфӕлдыстадмӕ ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, исчи ӕндӕрхуызон хъуыды кӕны, фӕлӕ мӕнӕн афтӕ у мӕ куыст, афтӕ цӕуы. Номыл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ уый тыххӕй мӕ уым райгуыры, уым схъомыл вӕййы, уым йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕны, йе сфӕлдыстон къахдзӕфтӕ дӕр. Уым райгуырынц йӕ рӕсугъддӕр ӕнкъарӕнтӕ, уарзондзинад ӕмӕ иннӕтӕ. Ӕмӕ ӕз дӕр афтӕ. Ӕз мӕ фыдыбӕстӕ уарзын тынг бирӕ ӕмӕ йӕ иу-иу адӕмыл дис фӕкӕн, йӕ сӕ фыдыбӕстӕ чи баивынц ӕндӕр цӕуылдӕрты, зӕгъӕм, йӕ цыдӕр материалон хорзӕхтыл ӕвӕццӕгӕн сӕ бирӕтӕ никуы бамбардзысты. Мӕ мӕнӕ куыд загътай, ӕрхӕццӕ кӕны Уӕрӕсе ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕппӕт ӕппӕт дӕр стырдӕр бӕрӕгбон ӕрхӕццӕ кӕны, ӕмӕ йӕм мах дӕр нӕхи цӕттӕ кӕнӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ. Мӕнӕн ацы бӕрӕгбон уӕлдай хӕстӕгдӕр у мӕ зӕрдӕйӕн, уый тыххӕй ма мӕнӕн дӕр мӕ мады фыд уыди хӕстон адӕймаг, 4 азы дӕргъы хӕсты быдыры архайдта ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ зарӕджы куыд ис, нӕй Уӕрӕсе ахӕм хӕдзар ӕмӕ хӕстон хъайтар кӕй хӕдзары нӕй, ӕвӕццӕгӕн ахӕм хӕдзары нӕй ӕмӕ уыдон хъуамӕ рох макуы уой ӕмӕ мах дӕр кӕнӕм нӕ бон куыд у, афтӕ, цӕмӕй уыцы хъайтарты нӕмттӕ рох ма уой. Уӕдӕ ма нын зӕгъ, ерынтӕ бирӕ зонынц бирӕ адӕм, куыд курдиатджын фыссӕг, стӕй ма тӕлмацгӕнӕг. Сӕмӕ сфӕнд кодтай тӕлмац кӕнын? Раст зӕгъгӕй, тӕлмац кӕнын фӕнд ӕппындӕр нӕ уыди, фӕлӕ мӕм цалдӕр азы размӕ ӕрбадзырдта Цӕриаты Валери, нӕ адӕмон артист. Мӕ мын афтӕ зӕгъы, тӕлмац дам хъӕуы Уӕлахизы боны ӕмдзӕвгӕ зарӕг ратӕлмац кӕн, мӕ дам ӕй Уӕрӕсемӕ арвитын хъӕуы, дам цыдӕр сайт кӕнынц, мӕ дам ӕй уырдӕм хъӕуы арвитын. Ӕз сау тыххӕй тӕлмацгӕнӕг нӕ дӕн. Никуы кодтон тӕлмац, ӕндӕр искӕмӕ зӕгъ, зӕгъын бадзур мӕ уый ратӕлмац кӕнӕд. Уымӕ, дам, ма бафӕлвар. Мӕ ныфс дӕр ӕм нӕ хастон, уый тыххӕй мӕ уыцы зарӕг зоны ӕппӕт Уӕрӕсемӕ, зындгонд зарӕг у. Ӕмӕ, зӕгъын, хорз, ӕмӕ йӕ ратӕлмац кодтон ӕмӕ йӕ арвыстам. Уыди ма дзы цалдӕр тӕлмац ирон ӕвзагыл. Фӕлӕ равзӕрстой мӕ тӕлмац, ӕмӕ, дам, хуыздӕр сбадти музыкӕйыл, уым дӕр ӕмбарын хъӕуы дӕр. Миниуджытӕ ис, нӕ? О, ис цы у. Ӕмӕ уый симды куы бацӕуай, уӕд дзы симын хъӕуы, зӕгъгӕ. Фӕстӕ ратӕлмац кодтон Уӕрӕсейы гимн, йӕ фӕстӕ талынг ӕхсӕв, Катюша, дӕр сӕ хъуыды дӕр нал кӕнын. Я люблю тебя, Россия. Стӕй ма иу зарӕг уыди тӕлмацгонд, уый та уыди ӕнӕном бӕрзӕнд. Ӕмӕ уыцы зарӕг мӕнӕн мӕ зӕрдӕ у, се ппӕтӕй хӕстӕгдӕр у мӕ зӕрдӕмӕ. Уый тыххӕй ма уым цы зарӕджы кӕй кой кӕнынц, Стӕс хъӕбатыры тыххӕй. Уыцы хъӕбатырты хсӕн уыди не мзӕххон Кӕсӕбиты Тӕтӕри дӕр. Ӕмӕ ма уый куы базыдтон, уӕд уӕлдай фылдӕр бауарзтон уыцы зарӕг ӕмӕ клип дӕр мах уым систам. Уыцы зарӕджы кой кӕнынц Калужский областы тыххӕй, уыцы ӕнӕном бӕрзӕнд уыцы рани. Ӕмӕ ацыди нӕ сфӕлдыстадон къорд уырдӕм ацыдысты, ӕмӕ уым уыцы клип ист ӕрцыди, ӕмӕ йӕ мӕ гӕсгӕ дыууӕ азы размӕ мах дӕр о, фарӕстӕм мӕйы размӕ балӕвар кодтам Ирыстоны адӕмӕн ахӕм хорз лӕвар. Зӕлинӕ ӕртӕккӕ зарӕджы кой скодта, уайтагъддӕр айзӕлы хъустыл уыцы зарӕг. Уӕвгӕ дӕр мӕнӕ хӕстон зарджытӕ иууылдӕр. Мӕмӕ гӕсгӕ сты адӕймаг ис Ирыстоны, Уӕрӕсейы чи нӕ зоны хӕстон зарджытӕ. Уӕдӕ ма афтӕ иу зарӕг ис Журавли, зӕгъгӕ. Уый дӕр тӕлмацгонд ӕрцыд ирон ӕвзагмӕ ӕмӕ абон мӕ фӕндыд йӕ истори йын радзурын. Расул Гамзатов 1965 азы хӕдтӕхӕгыл бадгӕ ӕрхъуыды кодта ахӕм ныхӕстӕ. Мне кажется порой, что джигиты с кровавых не пришедшие полей не в землю наши полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Фӕстӕдӕр дзырд джигиты аивдзысты солдаты-йӕ. Хуымӕтӕджы нӕ фӕзындис ныхас журавли ашы рӕнхъы. 1945 азы япойнаг адӕмыл ӕрсыд ӕвирхъау хабар. Хиросима Нагасаки. Уӕд чысыл чызг Садако Сасаки фӕрынчын лейкемийӕйӕ. Япойнӕгтӕм ис ахӕм уырнӕн ӕмӕ гӕххӕттытӕй 100 хърихъупп куы скӕнай, уӕд низ басӕтджын. Рынчын чызгӕн хърихъуппытӕ ӕрвыстой ӕппӕт бӕстӕйы дӕр, фӕлӕ уӕддӕр низ тыхджындӕр разынд. Хърихъуппытӕ та систы уышы сауы символтӕ. Дыууын азы фӕстӕ чызджы цыртдзӕвӕнмӕ ссыдысты ӕппӕт дунейы минӕвӕрттӕ дӕр. Се хсӕн уыд Расул Гамзатов. Фӕстӕдӕр дагестайнаг фыссӕг загъта, Когда я стоял в толпе, в центре человеческого горя в небе появились вдруг настоящие журавли. Говорили, что они прилетели из Сибири. Их стая была небольшая, и в этой стае я заметил маленький промежуток. Журавли с нашей родины в японском небе, откуда в августе 1945 года американцы сбросили атомную бомбу. Автор Айгурт «Жарок журавли». Йӕхӕм ӕнкъард истори идар. Хӕстон зарджытӕй рог никӕсы у, се ппӕты дӕр уӕззау сауты фӕдис. Уыдоны руаджы сӕрынч хъӕбатырты нӕмттӕ, ӕфсӕддон уӕлахизтӕ, хӕсты фӕсчъылдым чи уыд, уыдоны хъазуатон куыст. Хӕстмӕ чи ацыд, уыдоны бӕсты заводтӕ ӕмӕ фабрикӕты фӕллой кодтой сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ станоктыл кусын ахуыр кодтой ӕмӕ-иу хатт сӕ хистӕр хъомылгӕнджыты дӕр аййӕфтой. Алинӕ, уырны мӕ, Ирыстоны зӕхх арӕхстджын ӕмӕ дӕсны ахуыргӕнджытӕй уӕддӕр ӕмӕ абон дӕр заг кӕй у, уый. Мӕн ӕмаджы иумӕ бакӕсӕм. Бакӕсӕм. Райсом хорз. Абон мах байдайдзыстӕм цыбыр урочытӕ, хӕдзары дзаумӕттӕй куыд кусын хъӕуы, уый. Зӕгъӕм, алкӕмӕ дӕр ис ахсджиаг чырӕг телефонтӕ. Уыдонӕн ӕрхъуыды кодтам вӕрӕнтӕ. Мӕ бон кӕндзыстӕм уыцы телефонтӕн вӕрӕнтӕ. Алкӕмӕ дӕр хӕдзары баззайы хъӕды лыггӕгтӕ. Махмӕ ис мӕнӕ ахӕм, ӕмӕ дзы тӕккӕ сараздзыстӕм телефонӕн ӕвӕрӕн. Цытӕ нӕ хъӕуы уый тыххӕй? Уый тыххӕй нӕ хъӕуы сарт, грандас, линейкӕ, забур, мӕнӕ ахӕм хырх хуыйны стусло-поворотная. Кӕцырдӕм дӕ фӕнды, уыцырдӕм зулаев лыг кӕндзӕнис. Дарддӕр ма нӕм ис мӕнӕ ахӕм ӕлхъивӕн ӕрмӕг, хуыйны тиски. Тӕккӕ скӕндзыстӕм мах бӕрӕггӕнӕнтӕ, мӕ фӕстӕ алыг кӕндзыстӕм мӕнӕ ацы хырхӕй. Райстам телефон, ме сбӕрӕг кодтам, цӕйбӕрц ын хъӕуы, уый. Цӕмӕй Жулаев ацӕуа, уый тыххӕй афтӕ кӕнын хъӕудзӕн, тӕккӕ ацы хырх афтӕ сывӕрдзыстӕм, цӕмӕй Жулаев ацӕуа. Ацы хъӕдырмӕг, цӕмӕй дзӕбӕх лӕууа телефон, уый тыххӕй хъӕуы иу дыууӕ сантиметры куыд уа, афтӕ. Ӕмӕ мӕнӕ хырхыл Жулаев лыг акӕндзыстӕм. Ныр райсдзыстӕм сарт, мӕнӕ ацы кӕй алыг кодтам, хъуамӕ скъахӕм сартӕй. Ӕвӕрынӕй тискаты ме ртӕккӕ балвасдзынӕн. Ам йӕ былтӕ сты дӕрзӕг, мӕ дзы цӕмӕй фӕдтӕ ма баззайа, уый тыххӕй сӕвӕрдзынӕн гӕххӕтт. Фенӕм ӕй, кӕддӕра куыд у. Афтӕ уал. Йӕ асыгъдӕг кӕнӕм сартӕй, цӕмӕй дзы схъистӕ ма уа, къух ма алыг кӕнай, тыххӕй асыгъдӕг ӕй кӕнӕм. Дыууӕ минутмӕ телефон ӕвӕрӕн цӕттӕ. Табуафси. Заманайы ӕрмӕгмӕ та бакастыстӕм. Зӕлинӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, асыазвӕм исты пълӕнттӕ уыдис мӕнӕ ашы бӕрӕгбонмӕ, зӕгъгӕ, ныффыстат кӕд исты ног ныхӕстӕ, ног ӕмзӕвгӕтӕ, зарджытӕ, ӕви кӕнӕд тӕлмац исты ракодтат? Адӕм гӕнӕн ис мӕ фехъусой ног сфӕлдыстад? Ацы азмӕ дӕр нӕхи бацӕттӕ кодтам. Адӕм фехъусдзысты дыууӕ зарӕджы, дыууӕ хӕстон зарӕджы, сӕ тӕлмацтӕ. Иу дзы у ӕрдхӕрӕны хӕст, афтӕ йӕ схуыдтон «Священная война», иннӕ та у «От героев былых времен». Ивгъуыд бонты хъӕбатыртӕ. Ӕмӕ уыцы дыууӕ зарӕджы арӕзт ӕрцыдысты нӕ регионалон ӕнӕмӕлгӕ полчы хъӕппӕрисӕй. Ӕрдхӕрӕны хӕсты текст ӕз ратӕлмац кодтон дыууӕ азы размӕ, фӕлӕ ӕртӕккӕ ссардтам диссаджы зарӕггӕнджытӕ. Мӕ уыдон азардзысты сты ӕртӕйӕ Джызойты Сослан, Табуты Георги ӕмӕ Гозойты Георги. Ӕцӕгӕйдӕр заманай. Ӕцӕгӕйдӕр тынг дзӕбӕх азарыдысты. Сослан та ма зары мӕнӕ йӕ зарӕг ивгъуыд бонты хъӕбатыртӕй. Кӕд сӕ фехъусдзыстӕм фарӕстӕм майы? Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы иу фарӕстӕм май фехъусдзыстут, иннӕ та гыццыл раздӕр. Раздӕр. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Цыма куы фӕтӕлмац кӕныс хӕстон зарджытӕ, нӕ? Уӕд уӕлдай бӕрнондӕр у, стӕй зындӕр у цы хъуыддаг скӕнын? Адӕймаг йӕхи ӕмдзӕвгӕ куы фӕфыссы, уӕд йӕ бар йӕхи вӕййы. Куыд дӕ фӕнды, афтӕ йӕ азил, цавӕр размер дӕ фӕнды, ахӕмӕй ныффысс. Ӕмӕ дӕ цавӕр хъуыдытӕ фӕнды, ахӕмтӕ дзы бавӕр. Йе ртӕлмацы куыстау бынтон ӕндӕрхуызон, уым дӕ бон афтӕтӕ ахӕм митӕ кӕнын нӕу. Уый тыххӕй ӕмӕ дзы ис ахӕм размер, хъуыды дзы ис, ӕмӕ уыдон хъуамӕ иууылдӕр ды сыххӕст кӕнай. Уӕлдай, уӕлдай та ма мӕнӕ ахӕм хӕстон зарджытӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы хъуыстгонд чи сты, уыдонмӕ та лӕмбынӕгдӕр хъӕуы кӕсын, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ иууылдӕр зонынц ӕмӕ дзы раст куы ратӕлмац куы нӕ ратӕлмац кӕнай цыдӕр ныхас, уӕд адӕм дӕр дзурдзысты. Ӕмӕ уый тыххӕй тӕлмацы куыст бирӕ зындӕр у. О, стӕй ма хъуамӕ уыцы текст ӕрмӕстдӕр раст тӕлмацгонд ма рцӕуа, фӕлӕ ма хъуамӕ музыкӕйыл дӕр ӕсбада ӕмӕ хъуыды кӕнын хъӕуы, чи азардзӕни, уыдоныл дӕр, цӕмӕй сын ӕнцон уа азарын цыдӕр рӕтты. Уый тыххӕй ма, зӕгъӕм, дыууӕ ныхасы ма кӕрӕдзи куы хъыгдарой, уым уӕд зарӕггӕнӕгӕн дӕр уыдзӕни зын азарын. Мӕ дӕхӕдӕг афтӕ заргӕ фӕкӕныс, ома фысгӕйӕ иу гыццыл ӕвӕццӕгӕн мӕ ритмӕ гӕсгӕ. Хъӕлӕс мын нӕй. Уӕддӕр азарын. Мӕ бон цас, мӕнӕ куыд зарыдтӕ, дӕ афтӕ нӕ дӕр. Дзӕбӕх зарыдтӕ, сӕй дӕхиуыл ӕвзӕртӕ мӕ фаутӕ ма зур. Тынг дзӕбӕх уыди. Мӕнӕ махӕн дӕр афтӕ идар бацархайы. Мӕ мӕмӕ гӕсгӕ тынг рӕсугъд сбадт къуыдайраг ӕвзаг. Гороскопыл идар куыд зӕгъыс? Йӕ тӕккӕ рӕстӕг ӕрхӕццӕ Зӕлинӕ. Ацы хатт дӕр ды дӕр байхъус абон къуыдайрагау гороскоп куыд рӕсугъд зӕлы, уымӕ. Никуы хъуыстон. Уӕдӕ йӕ райдауӕм. Уӕдӕ та нӕ гороскопӕн дӕр йӕ рӕстӕг ӕрхӕццӕ ӕмӕ нын стъалытӕ амонынц сфӕлдыстадыл бацархайынӕн хорз бон кӕй у, уый. Лӕмбынӕгдӕр сӕм ӕркӕсӕм уӕдӕ. Овен, Фыркъа. Бонӕн йӕ фыццаг хай гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрхӕсса зындзинӕдтӕ. Фӕлӕ уӕ нӕ фӕтӕрсын кӕнджысты, зӕрдиагдӕр ӕмӕ сыл уӕндонӕй дӕр бацархайджыстут. Фӕлӕ уӕ зӕрдыл дарут, алцӕмӕн дӕр зонын хъӕуы бӕрз. Телец, гал. Абон кӕцыдӕр саутӕ уӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуджысты. Хъӕвджын хиуыл фӕхӕсын, цӕмӕй быцӕутӕ ма рауайа. Уарзон адӕмимӕ къӕрцхъус ут ӕнӕхъуаджы ныхӕстӕ зӕгъынӕй. Кӕд искӕй бахъӕуа уӕ уынаффӕтӕ, уӕд-иу сӕ фарсмӕ балӕуут. Близнецы, фаззӕттӕ, ӕмхиздзинадӕн иттӕг хорз бон. Уӕ хъуыдытӕй адӕмы ӕнцой сцымыдис кӕнджыстут. Ног ахастытӕ тагъд равзӕрджысты ӕмӕ уын ратджысты бирӕ ирд ӕнкъарӕнтӕ. Ахсджиаг хъуыддӕгтӕ ӕмӕ документтимӕ архайын ахӕссут ӕндӕр бонмӕ. Рак, фӕстӕмӕдзӕуӕг. Хорз бон уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уӕ иуӕй-иу зӕронд хъуыддӕгтӕм раздӕхут, хъомӕ уын фӕрӕстмӕ уой. Рагӕй кӕй нал федтат, уыцы адӕмимӕ фембӕлут, фӕпайда уын уыдзысты. Изӕрмилты романтикон сюрпризтӕн дӕр ис гӕнӕн. Лев, домбай. Абон амонд уемӕ ӕмзу кӕны. Спайдаджы кӕнут, цӕмӕй сыххӕстой уӕ вазыгджын ӕмӕ ахсджиаг нысантӕ. Рагон зонгӕтимӕ фембӕлын ын тынг ӕхсызгон уыдзӕн. Стӕй ма хорз бон у романтикон фембӕлдтытӕн дӕр. Дева, чызг, арӕх ӕнкъард кӕнут ӕмӕ йӕ не мбарут, ӕнцой уын нӕ дӕтты, уый. Хуымӕтӕг хъуыддӕгтӕ аразыныл дӕр ӕгӕр тынг ма тыхсут. Уӕ ахаст сӕм фӕрогдӕр кӕнут. Хӕдзары куыстытӕ ахсынц бирӕ рӕстӕг, фӕлӕ-иу уӕхи тыххӕй дӕр ма ферох кӕнут. Фидӕныл хъуыды кӕнын пайда у, цӕуыл архайут, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, сыххӕст уыдзысты. Мӕ гороскопӕн уал йӕ фыццаг хай фӕцис, фӕсрекламӕ уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзынӕн. Бузныг, кӕй мӕм банхъӕлмӕ кастыстут. Сӕй уӕдӕ дарддӕр нӕ сӕст ахӕссӕм гороскопӕн йӕ иннӕ нысантыл дӕр. Весы, бӕрзбарӕнтӕ. Ацы бон сенчонтӕй нӕу. Арӕх уӕ бахъӕуы иннӕтимӕ быцӕу кӕнын ӕмӕ хи хъуыды бахъахъхъӕнын. Абон уымӕй тӕссаг уыджын бонӕн йӕ фыццаг ӕмбис. Фӕлӕ-иу уӕхиуыл фӕхӕссут, уӕд уӕ нервытӕ сабырӕй баззайдзысты. Боны дыккаг хай у хорз сфӕлдыстадӕн. Уӕ фантазийӕн сӕрибардзинад раттут. Скорпион, кӕдздым. Къӕрцхъус ут абон. Уый фӕрцы бирӕ проблемӕтӕ аиварс уыдзысты. Ныр хуыздӕр у цыфӕнды тӕссаг уавӕрӕй дӕр хи хизын. Уавӕртӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ӕппӕты хуыздӕр ма уой. Уӕ алыварс адӕм уын баххуыс кӕнджысты. Иуӕй-иуты-иу ма бауарзут уӕхи ӕфхӕрын ӕмӕ уӕ хорздзинадӕй спайда кӕнын. Стрелец, фатӕйхсӕг. Боны райдиан уыджын ӕнцон ӕмӕ зӕрдӕмӕзӕугӕ. Бирӕ хъуыддӕгтӕ рауайджысты растдӕр уӕхи куыд фӕнды, афтӕ. Фӕссихор тагъд уынаффӕтӕ ма хӕссут, кӕннод уӕ фӕкъуылымпы кӕнджысты. Козерог, цӕу. Сӕумӕрайсом-иу ма тагъд кӕнут, гӕнӕн ис фембӕлат ӕнӕнхъӕлӕджы зындзинӕдтыл. Фӕлӕ фӕстӕдӕр уавӕр хуыздӕрырдӕм аивджын ӕмӕ уын синӕн аххосӕгтӕ фӕзынджысты. Боныцъӕхты хорз у балцы ацӕуынӕн. Водолей, донзаутӕ, Бӕркадджын бон! Ӕнхъӕл цӕмӕй нӕ уыдыстут, уымӕй фылдӕр уын бантыстджын. Гӕнӕн ис ӕмӕ фембӕлдыстут ӕнахуыр зонгӕтыл. Фӕлӕ уӕ зӕрдӕтӕ райхӕлдысты, фадат ма уыджын уӕ уарзон адӕймагимӕ аныхас кӕнын. Изӕрмилты фехъусдзыстут хорз хабӕрттӕ. Ӕмӕ кӕсӕгтӕ, хорз кӕй нӕ зонут, ахӕм адӕмимӕ къӕрцхъус ут. Гӕнӕн ис ӕмӕ уын уе ууӕнкдзинадӕй спайда кӕной. Бизнес кӕмӕн ис, уыдоны савӕрдӕр фӕстиуӕг иуварс акӕнын бахъӕуджын. Гъе уый адыл йӕ кӕронмӕ рхӕццӕ нӕ гороскоп куыд зӕгъынц, афтӕмӕй райсом хорзырдӕм ахады физикон фӕлтӕрӕнтыл. Савӕртыл уый та базонджыстӕм нӕ рубрикӕйы руаджы. Уӕ райсом хорз! Цымӕ ацы райсом цавӕр фӕлтӕрӕнтӕ райдайдзыстӕм? Ӕз уын сӕ равдисдзынӕн. Ис хорз фӕлтӕрӕн къӕхтӕн, ӕмӕ нӕ тӕккӕ равдисдзынӕн. Райстам уӕз, ӕмӕ тӕккӕ йемӕ ӕрбадтыстӕм. Кӕд уӕм нӕй уӕз, уӕд райстат бутылкӕ донимӕ ӕмӕ йемӕ бадут. Мадӕлтӕн та сӕ бон у райсын сӕ сывӕллоны ӕмӕ йемӕ ӕрбадын. Ацы фӕлтӕрӕнтӕ хъуамӕ кӕнат хъӕлдзӕгӕй. Физикон фӕлтӕрӕнтӕ ахсджиаг кӕй сты, уый зындгонд у. Фӕлӕ сӕмӕн уый бирӕтӕ нӕ зонынц. Ӕз та йӕ сбӕлвырд кодтон, ис ахӕм молекулӕтӕ терра. Уыдон хъахъхъӕнынц ДНК. Уӕдӕ физикон фӕлварӕнтӕ та уыцы молекулӕтӕ хъахъхъӕнынц. Идар, мӕ сӕр молекулӕтӕ цыдӕртӕ куыддӕртӕ куыд сӕрмусыс? Ерхамӕ фӕнды жур, фӕнды йӕ мажор. Иу ныхасӕй зарядкӕ кӕнут. Ӕмӕ нӕ равдыстмӕ кӕсут, стӕй мӕнӕ нӕм цы диссаджы уазӕг и, уый уымӕй дӕр раппӕлӕм ацы райсом. Уӕдӕ, уӕдӕ. Идар афтӕ загъта рекламӕйы рӕстӕг, Ердам дӕм хъус мӕ хъус, дӕ ныхас афтӕ рӕсугъд зӕлы, нӕ, Идар? Уӕдӕ, дӕ ныхасы гъӕд куыд рӕсугъд у, ӕз дӕ иронау куыд аив дзурыс, ӕмӕ дӕм хъусгӕйӕ баззадтӕ, мӕхи хъуыдытӕ асыдтӕ ӕмӕ мӕ фарстатӕ дӕр ферох сты. Стыр бузныг дын, Зӕлинӕ. Бузныг. Зӕлинӕ, зӕгъ-ма, мах сӕрмагондӕй абон ныхас кӕнӕм Уӕлахизы бӕрӕгбоны тыххӕй, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ма исты мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕндзыстут, нӕ? Нӕ фысджыты цӕдис цӕттӕ кӕн сӕхи дыккаг ӕппӕтдунеон поэтикон фестивальмӕ Астинская лира ирон фӕндыр. Ивгъуыд аз уыди фыццаг фестиваль, ӕмӕ нод кӕдӕй сымах дӕр ӕвӕццӕгӕн зонут, презентацигонд ӕрцыдысты цыппар чиныджы, Къостайы цыппар ӕмбырдгонды ирон фӕндыр авайраг ӕвзагыл, цӕцӕйнаг ӕвзагыл, французаг ӕмӕ ма уырыссаг ӕвзагыл нырыккон поэтты тӕлмацтӕ. Ацы аз дӕр мах уыцы Уӕрӕсейы поэттимӕ кусын. Уыдон сты нӕ хуыздӕр тӕлмацгӕнджытӕ. Уӕрӕсейы хуыздӕр тӕлмацгӕнджытӕ чи сты, уыдон мах ӕрӕмбырд кодтам. Ӕмӕ сты алы рӕттӕй. Ӕмӕ ӕртӕккӕ кусынц уыдон нӕ ирон. поэтты, хӕсты чи фӕмарди, уыдоны ӕмдзӕвгӕтӕ тӕлмац кӕнынц. Уырыссаг ӕвзагмӕ? Уырыссаг ӕвзагмӕ. Мӕхӕдӕг сын дӕлрӕнхъон тӕлмацтӕ скодтон ӕмӕ сӕ арвыстон, ӕмӕ уыцы къорд кусы уыцы ӕмбырдгондыл, ӕмӕ октябры хъуамӕ мах скӕнӕм уыцы фестиваль, ӕмӕ нын ӕрласдзысты уыцы чиныг ӕмӕ йӕ презентаци ам уыдзӕни. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ нӕ хӕстон поэтты ӕмдзӕвгӕтӕ ныр уыдзӕн фенын Уӕрӕсейы адӕм фехъусынмӕ, бакӕсын. Нӕ Уӕрӕсейы ӕдӕппӕт адӕм цыдӕриддӕр ис, кӕй бафӕнда, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын. Уый тыххӕй конд ӕрцӕудзӕн ацы мадзал. Ацы фестиваль тынг стыр хъуыддаг кӕны. Мах ацы фестиваль цӕмӕ снысан кодтам? Мах уымӕ фысджыты цӕдисы номӕй дзурын. Уымӕн ӕмӕ Ирыстоны фысджыты Уӕрӕсейы бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Хъыгагӕн, сымах та уӕхӕдӕг зонут, махмӕ куыд диссаджы поэттӕ ис. Ӕмӕ уый тыххӕй, ӕмӕ алы фестивалӕн дӕр хъуамӕ цыдӕр хорздзинад ӕрхӕсса. Цы фестиваль ацыди, уый ӕрхаста цыппар чиныджы. Йӕ ацы фестиваль дӕр хъуамӕ йӕ фӕстӕ цалдӕр чиныджы ныууадза. Иу чиныг та ма уыдзӕни Джыккайты Шамилы ӕмдзӕвгӕтӕ, уыдон дӕр фыццаг хатт рацӕудзысты ахӕм ӕмбырдгондӕй. Уыдон дӕр тӕлмац кӕнынц хуыздӕр поэттӕ. Ӕртӕккӕ сӕ тӕлмацы куыст фӕци, ма мын сӕ рвитын райдыдтой. Мӕ мӕнӕ куыд вӕййы, раздӕр байтауыс, ныр та сӕ ӕмбырд кӕнын. Ӕз дӕр афтӕ. Мӕ сыл ахӕм цин фӕкӕнынц, ма мӕнӕ мӕхи ӕмдзӕвгӕтӕ тӕлмац кӕнынц. Ӕмӕ уыдон дис кӕнынц, Шамил куыд диссаджы, куыд стыр поэт уыди. Ӕмӕ уый махӕн стыр сӕрыстырдзинад у. Мах фӕнды, цӕмӕй махӕн ирон литературӕ рацӕуа нӕ республикӕйы цӕмӕй дарддӕр апарахат уа ӕмӕ цӕмӕй уырыссаг кӕсӕг дӕр зона, ахӕм курдиатджын адӕм ис ирон зӕххыл, уый йӕ сӕйраг нысан у нӕ фестивалӕн. Стыр бузныг, кӕй парахат кӕнут ирон ӕвзаг, ирон литературӕ, ирон фысджыты нӕмттӕ мӕнӕ ахӕм хуызы. Зӕлинӕ, абон ӕхсӕзӕм май ӕмӕ ма не стыр бӕрӕгбонмӕ цалдӕр бон баззади ӕмӕ дӕ кӕд мыййаг фӕнды уыйсытӕн исты хъарм ныхӕстӕ, исты арфӕтӕ ракӕнын нӕ зынаргъ телеуынынадмӕ кӕсджытӕм, уӕд табуафси дӕ хорзӕхӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, се ппӕтӕй сӕйрагдӕр арфӕ вӕййы не ппӕтӕн дӕр дуне сабыр уӕд. Зонӕм, абон цы рӕстӕджы цӕрӕм, уӕззау рӕстӕг у, адӕм иууылдӕр ууыл хъуыды кӕнынц, тыхсынц, фӕлӕ къӕвдайы бон ракӕсы хур, адӕймаг хъуамӕ ныфсимӕ цӕра, уый тыххӕй ма ӕнӕ ныфсӕй уый цард нӕу. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй уыцы хур ракӕса. Ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр ирон адӕмыл, Ирыстоныл ӕмӕ мах та Ирыстоны кадыл кад куыд ӕфтауӕм, ахӕм хъарутӕ нын Хуыцау раттӕд не ппӕтӕн дӕр. Бузныг дын, Зӕлинӕ. Уӕдӕ абон ныхас кодтам дӕ тӕлмацгонд зарджыты тыххӕй. Нӕ кӕронбӕттӕны фехъусдзыстӕм уыцы зарджытӕй иу. Ӕмӕ афтӕ ма ӕрымысыдыстӕм мӕхи даримӕ ӕмӕ ма кӕцыдӕр рӕнхъытӕ та нӕхӕдӕг азардзыстӕм. Уый фӕстӕдӕр фехъусдзыстут нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ. Бузныг дын. Бузныг. День Победы, как он был от нас далек, как во сне потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Аж рух свалах из Артета фӕззӕг, стыр бӕрӕгбон, сӕртыл урс халат ӕрбадт, кады зарӕг, цины цӕссыгтӕ ӕхсӕн. Рухс уӕлахиз, рухс уӕлахиз, рухс уӕлахиз! Нӕ зынаргъ теленадмӕ кӕсджытӕ, тагъд ӕрбахӕццӕ кӕны бӕрӕгбон, зӕрдӕдарӕн мӕйыл ӕнӕмастӕй, ӕнӕнизӕй кӕй сӕмбӕлдзыстут, алы аз дӕр ыл афтӕ уӕ уарзон адӕмимӕ ӕмбӕлут. Чи фӕмардис уӕззау хӕсты, уыдон зӕхх ӕмӕ кӕрдӕг сты. Фӕлӕ се стыр хъайтардзинад удыгӕсты зӕрдӕты ӕрцард. Ирд ӕнусон цӕхӕр махӕн чи уыдис фӕдзӕхст, мах кӕнӕм ӕххӕст. Уӕртӕ кӕс-ма не фсӕдтӕм, уыдон зонгӕ сты дзыллӕтӕн. Мӕнӕ карз батальон лӕууы, ногӕй рагон ӕмбӕлтты уынын. Кӕд нӕма сыл цыд фондзмӕ ссӕдз, рцыд ӕххӕстгонд уӕддӕр сӕ хӕс. Уыдон саггуырдтӕ сты, риуты арт кӕмӕн сыгъди, чи райста Берлин. Рох кӕм уыдзӕн хӕстон хъайтар, нӕй Уӕрӕсейы ахӕм хӕдзар. Рагон къамтӕй кӕсынц ӕмыр, взонг хъӕбатыр салдаттӕ нӕм ныр. Ӕмӕ уыцы цӕстыты нгас у бӕрзонддӕр тӕрхонау раст. Ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕр хъуамӕ равзарой фӕндаг рухс ӕмӕ рӕстаг.